Lot lexanp mo done, Jin Fey. Hein? Lot lexanp pou montre ki mem inn vann rev avek lepep. Ti derasinn bann ti planter ki ti pe okip terin depi 1957. Hein? Mo fer rapel ki le 21 juillet 2007, dan enn konferans de pres, pou zistifie kifer pe derasinn sa bann ti planter la e pou al fer enn zonn ekonomik, Navin Ramgoolam vinn dir, bizin get lintere nasional e napa les de trwa dimoun blok enn proze ki konsern lavenir Moris. Bien bon. Diskour la, li vre, pa kapav les de trwa dimoun blok. Kan ena bann proze dan lintere nasional, bizin pez le de kote, e dan sa ka la, li'nn fer nou krwar, Moris, ki sa proze la, li pou amenn telman, li pou dan lintere Lil Moris, nou pou benefisie telman, ki napa kapav les sertin dimoun blok proze. Bien bon. Alepok, li'nn dir sa. Nou'nn fer konbien tan zordi? Depi 2007. Li ti dir pou ena linvestisman omwin 20 miliar par bann sosiete sinwaz e etranzer. Li ti dir pou kre 15 000 anplwa pou bann Morisien. Direk sa, 15 000 anplwa direk. Li ti dir ki apre enn sertin tan, pou ena exportasion de 6 miliar de roupi. Sis bann ane finn pase, ki ena? Apart ki gouvernman inn depans konbien milion pou fer infrastriktir, aster nou pe tann dir, Jin Fey sek, Chin Jin take over. Dayer, li bon nou fer rapel, ti Tian Li sa, Tian Li, ti koumanse par Tian Li. Tian Li vinn Jin Fey, Jin Fey vinn Chin Jin. Mo dir, Morisien pou gagn gidi-gidi pli tar. Li pou dir ou gidi-gidi. Hein? Sa va nou pe riye, me get ki krim pe al fer aster Chin Jin. Gouvernman pe donn zot lotorizasion pou al fer enn devlopman imobilie, pou permet spekilasion fonsier. Savedir, an sinp, pran nou later, donn enn etranze, li, li pou al fer devlopman imobilie, proze imobilie, morselman, right? Pou al vann, aster pou vann ek etranze e pou vann ek Morisien. Ou'nn zame trouve dan enn pei fer koumsa? E nou, nou fini fer sa infrastriktir, wi. Nou fini fer pou zot. Se inkrwayab. Gouvernman aster dir li pou al fer, li'nn anonse dan bidze, pou al fer enn logistic park lor 65 ektar. Aster nou, nou bizin al mandie nou later ki nou donn etranze, nou bizin dir misie la, enn ti la, donn nou enn ti bout ladan, 65 ektar, les nou al fer enn logistic park. Parski kan bann la pou donn nou, zot pou, mo sipoze, zot pou met enn bay, zot pou lwe bay. Non, kouma pou donn sa? Parski later la vest dan zot posesion, ena kontra sa. Lokater. Lokater. Non, propriyeter ki pe vinn lokater. Taler, propriyeter pa pou vinn lokater, propriyeter pou vinn squatter. Perdi tou. Aster mo pa le rant dan bann detay, parski ti'nn koz pou al fer arsiv. Ti'nn dir pou al fer arsiv, culture house, tou sa. Nou, nou pe ale, nou zame trouve, aster nou, nou pe al dir etranze, donn nou enn tipe later, donn nou enn ti plas, nou pou al fer bann proze lor la. Non, si, selman si etranze pa riy nou e pa pran nou pou boufon, nou pa kone kot ki limit nou finn tonbe azordi. Alor, kot vizion Premie Minis? Kot bann promes ki ti fer? Enn lot promes, bann rev ki'nn bande, ki ti dir nou? Depi 2005, kan nou perdi eleksion, dir pou devlop bann nouvo pilie de lekonomi. Ti mansionn enn dizenn. 7 an finn pase, enn nouvo pilie pa finn fer, pa finn realize. Lane ale vini, ki zot fer? Sanz nom. Mo pa pou al lor green economy, et cetera, ki an kontradiksion avek proze sarbon, et cetera. Me mo pran enn sel lexanp, Land Based Oceanic Industry. Ti koumanse. Apre, inn vinn Ocean Economy. Apre, inn sanz nom, inn vinn Blue Economy. Aster la, la dan bidze, resanz nom, revinn an aryer aster. Ocean Economy. Mo pa pou etone si resi prezant prosin bidze, nou pou revinn lor Land Based Oceanic Industry. Mo pa pou etone. Nou, nou pe tourn an ron. Okenn devlopman pa pe arive dan sa sekter la. Nouvo devlopman, mo ve dir. Nou pa pe trouv bann nouvo investisman. Ankor bann rev ki pa ti koze lor krwasans depi 2005. Depi 2005, mo'nn al gete. Parski mwa osi, parfwa, mo bliye, bizin rafresir nou prop memwar, mo'nn al gete. Navin Ramgoolam inn dir so priorite, se lakrwasans. Lakrwasans. Bidze apre bidze. Lakrwasans, lakrwasans. Ki pa ti koze alepok? Bumper crop. Inn fayir. 6,5, 7% ti dir krwasans, Rama Sithanen ti koupe. An realite, konbien inn atenn? 3,1%. Hein? 2012, 2013, ti promet 4%. E li ti dir, Morisien, pa trakase. Malgre kriz an Erop, pa trakase, nou pou deliver. Parey. Me seki Navin, lot zour la, mo tann li dir, anfin, mo pa ti laba, mo'nn lir so diskour. Li dir gouvernman MSM, MMM, inn fer enn krwasans de 2,7%. Li bon mo dir bann, mo replik so bann foste. Les, kifer li pa ti site ki an 2003, an 2003, nou ti fer enn krwasans de 6,3%. Sa kifer li pa ti dir. Dezieman, kan li pe koz 2,7%, zot kone pou ki lane? 2005. 2005, nou tou kone, nou perdi eleksion, zot pran, zot sanz boukou mezir ki mo ti anonse. Hein? Boukou mezir ki mo ti anonse, mo ti fer bidze. Duty free island, et cetera, et cetera. Bon, mo pa al dan detay. Zot sanz tou. Ala vinn katastrof, 2,7%. Sa zot doing. Li ena toupe pou vinn dan parlman, pou vinn dir, eh ben, sa mem, mem. Par kont, 6,3% 2003, li pa mansione.